Eskola Ensinu Báziku Filiál Baiduku enfrenta problema falta meza no kadeira, hodi difikulta prosesu aprendizajen. Problema falta meza no kadeira ne'ebé Eskola Ensinu Báziku Filiál Baiduku enfrenta ne'e obriga estudante sira na'in-tolu tenke tuur iha kadeira ida hodi tuir prosesu aprendizajen. Situasaun ne'e difikulta mak norin atu kontrola estudante sira, tanba estudante barak liu mak tau hamutuk iha sala ida. Mak norin Regina dos Santos Corte Real hateten, parte eskola hato'o ona pedidu ba parte ministériu relevante, maibé to'o agora seidauk iha resposta. Primeiru husi kadeira, kadeira ba alunus ladún sufisiente, hanesan ha'u rasik kaer iha segundu anu, labarik ne'e iha 56 pessoas, kadeira ne'e aat mak barak. Depois, hanesan kadeira ne'e rua, labarik na'in-tolu bele tuur iha ne'ebá. Hanesan ne'e rua, tau hamutuk na'in-tolu tuur. Ida-ne'e mak ha'u sente ida-ne'e ladún sufisiente ba labarik sira. Tanba ho kondisaun ida na'in-tolu mak tuur kadeira rua, sira hakerek mós araska. Ida-ne'e mak preokupasaun ba ha'u-nian iha sala laran ne'e, ba kadeira ba ha'u la sufisiente tebetebes. Iha barak aat ona. Ho balu labarik foin hakerek, kadeira ne'e ida monu tun ona. Hanesan bele oin, bele haree rasik iha ne'ebá, kadeira aat barak, iha ne'ebá mak segundu fatin, segundu anu, tanba labarik barak liu, 56, ho kondisaun kadeira ladún sufisiente ba labarik sira. Ida-ne'e kona-ba kadeira mak ne'e. Aleinde ne'e, Regina mós informa kada loron estudante sira tenke lori bee ba eskola, hodi uza ba hariis fatin, no hamoos aula laran tanba bee la iha. Iha ne'e bee ne'e araska lalika. Ho balun labarik ne'e lori bee ne'e mai iha Aqua 50 sen, ita bele dehan hanesan ne'e. Ida-ne'e mak problema boot ne'ebé eskola Baiduku hasoru mak bee ne'e de'it. Primeiru ne'e, ko'alia ho kompañia ne'e dada duni, 2013 ou 14 hanesan ne'e. Kompañia ne'e fó duni bee, dada husi ne'ebá mai, mai to'o iha leten ne'e, bee di'ak. Maibé la kleur de'it, uza ida-ne'e la to'o semana ida, bee ne'e aat tiha ona, komunidade sira mós iha ne'e bee la iha. Entaun hotu-hotu aproveita fali bee ne'ebé mak ba ko'alia ho kompañia, kompañia oferese mai eskola ida-ne'e. Entaun ida-ne'e iha tempu ne'ebá aat tiha kedas ona. Tinan barak ne'e lori bee ba, lori masa ba Kuru. Kuru mós dook. Kuru tama ba kompañia ne'e. Labarik sira araska tebetebes ba hariis fatin. Uluk ne'e hanesan sira laran metin, ba uma kotuk sira-ne'e hanesan du'ut laran, ai-laran sei iha be, sira halai ba iha ne'ebá. Mas agora ema halo hotu uma ona. Ho balu labarik ne'e araska. Ho balu feto sira bá tiha, sira mai, sira dehan, ai, ami bá tiha iha ne'ebá fatin la iha. Hariis fatin iha, maibé bee mak la iha. Daudaun ne'e Eskola Ensinu Báziku Filiál Baiduku rejista estudante 270 resin. Denis de Melo, Juliana Maria, GMN.